Tabotingso sorgot Malbari nange ekko deboputro elode ai de. Te hajar hajar opsora debi, mane debi loi miley miley baganot jeye de, phul baganot jeye de. 500to debogonye tara hitto hi gocchon, gajo ugure utton noi, gajo ugure utton mane phul tullon noi. Te 500to olode toledi mane iye, ei hi honde, phulun pede pede, phul sora gade gade mane deboputro bore sajadon. Te sigunor moddhettun ekko debogonya gajor delat, ei sidu mane iye batti sannye guri, muri sannye guri mane adega oi jegoi, hotat gurinei ade. Siyottun iye oi jegoi, muri jeyede ai siyot sorgot. Muri jeinei je Srabostot ikko manyo gorot protisondhi loyegi, jonmo loyegi de ai. Te jonmo lonei loi jatissor gyan onei oi te buji pacche de, mui do hoide Malbari. Mui do hoide Malbari deboputror, Malbari deboputror mok elonge mui. Au hoide sidu iye gorongor. Sidu mane mor ama deboputro bore iye gotte somoyot, phulloi tare sajade somoyot sito oyonge ena. Siyen te hobor peye, jatissor gyan elo do. Jatissor gyan bole aro jonmeye. Siyen hobor peye. Tare te mane buji pacche ago jonmo hoda. Ene ene jokke nahi boyos oye, jokke na buje para oye ki, punyo hormo gore. Nana ekkan mane ton pat rani runi bhat raninei siyong degoi. Se siyongot prottekti belat, prottekti siyong dede somoyot te hi gore? Iye degoi. Bor magede mane ei punyo bole mui jahate hoide aro hoide sorgot Malbari idu jahate mui joni parong oi. Mone hoide jahate mui joni parong oi. Edan juri te mane dan gore ani jabotiyo punyo ani seni nije udistan gore. Ei punyo bole mui mone ekko iye joni pattong oi, san gurinei ai. Te indi hi olo, boyos 16 bojor senokke dhoronor jokke oyegi, boji, bojene jeyo jo te mane tar se, ei se Malbarire idottai, sorgo dan ekkore ai. Ei jabotiyo mane punyo hormo gorte, ei jabotiyo, ei sibe pebatte, sibere pebatte mane bor mage. Ekdine mondiro jeinei jei mane sero palani daily prai mondiro jai ene, mondiro jeinei jei mane mondiran hajai, bhante dagi bojonde sini mane hajei de, sini sor guri de, sero palani hajai. Nitto mane solondor abolo poriskar gore, te bhante dagire siyong habai, iye Buddho, bhante dagire seba pujo gore, Buddhore seba pujo gore, ibe hebar pani, gadibar pani, phun dobar pani, iyeni ekkano bande bade jabotiyo hoda bekkani bebosta guri de. Ei sob somoi jokke raji punyo hormo gotto satte bana bor magede, te jahate mane ta nekko idu te jonmi pare para. Ei sen dokke bana ta nekkore bor mage endele nang todon poti pujok. Milebore de. Ei sittun dhuri je milebo nangan poti pujok oye. Poti pujok debo gonya ai. Sokke do manuj elo ni, manuj gonya elo. Te ene ene bhante dagitteyo birat sujog subide. Manjeyo dayogeyo hiyongot gele hono ekkan poja bire nidi, hono ekkan poja bire nijele. Bile iben bhante dagire ekka habej de, se hoda hoi ai, mane pele di ejon. Te sini mane, sini loi te bhante dagire poribeson gore. Batton didena hoi, teton didena, sini hoi te jabotiyo hoda bekkani ekkana bhante hamani gorede, tar goro hamani gore, para gorede, sini gorani mondiro hamani bekkani guri guri te gorot saide ai. Ei sanye otte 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 ekdin sanye gurinei gorot jeinei je ekkan osuk oye, osuk pocche goi. Se osukkan onei oi enane muri jeye. Muriyo jeye jehetu te mane tar jibonot balokkani guri punyo hormo gocche, se iye Malbari debo putrobo idu jonmibalotte. E muriyo jeye sidu jonmiyegoi. E se ta debo putrobo dagedi guri utponno oyegoi. E sidu mane aro tare phul jora gadede. Phul jora oye gotton ejo song no puron. Tare saje no puron ejo song. E se lummegoi. Te debo putrobo hotte, "A hoide tore benjittun duri no degonge, a hudu jeyos?" Mui de hor siyot oyonge hor. Manujo hulot jonmiyonge de hor. Hoide manujo hulot jonme oiche de. Hoide hudu hinokki. Hoide omuk gorot tor jonme ongode. O, te sidu hinyan. Ser porma oyonge hor sidu. Ser porma oye. Ser porma onei oi te muri jede. Di sidu mui hoide mui jabotiyo punyo hormo. Aro idu to idu jonme balette. Te idu jonme balette punyo hormo gocche guri guri ecchonge de hor. Ma hor. Ije guri ja. Ama sidu olode mane onek bojor olo sidu de ekdin ek ret oi. Sannye gurinei, sannye gurinei olode tara sidu iye boyossa nai. Hajar hajar bojor oi. Iyot ije panaga parapang te ja mone gorong. 16, Srabosti tade ekkan sot hodin do elek oi tade. 10 mas porore ma pedottun nigili ode 16 bojor boyosot iye neglonde yo serbo por ma oyongoi, ser por ma onei dan punyo hormo sompadon guri guri tore, to sidu ebatte bor makkong ode. Oi sena hode aro punorai firi ecchongoi. Te manujor ayu hodok, hoide bile 100 bojor. Bana hotte oi bile sami. Hoide eto hoide iduk eto mane olpo ayu lonei manuchchune hoide eto tara do hoide sale mane promotto no onei, promotto no onei noi. Promotto ore din no adene tarar bana hoide punyo hormo guri tana pujon haron se olpo somoyot. Sannye do no otte de. Hoide noi, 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 hoide iye noi, hoi senokke noi, tara hoide promotto noi, hoide tara punyo hormo yo hom goron de, sangadik opromotto ore iye goron te hoide. Manuchun hoide sob somoi bana promotto hoide tara jeno hoide osongkho bojor ayu lab gocchon dokke. Hajar hajar bojor bajibekke dokke. Ore tara jeno mane ojor omor no moribekke dok jonomot. Puro puri ekka yo mane punyo hormo nei, prai hom hotte ai. Te sen sunile jeni Malbari Deboputro tar ekkan mane sombek ekkan utponno olode ai de. 100 bojor ayu lonei loi jonmo grohon gurinei guri manuchchune etto promotto onei gum jeye than te, gum jeye din hadan. Tara hoide hokkone se dugottun mukto obak. Manuchunor 100 bojore olode Tabotinso sorgot ekdin ek ret matro. E janye guri 30 jirede 1 mas, 12 maje 1 bojor. E janye gurinei olode tara sidu, tarar ayus kalani ade. Tarar ode mane 1000 bojor ayu. Tarar ijebe tara sidu tarar ayus kal. Ama sidu 100 bojor ole tara idu ode bana ekdin ek ret. O? Te sannye gurinei 7 dine 1 sapta, 30 dine 1 mas, 12 maje 1 bojor. Sannye guri guri 1000 bojor tara idu boyos kal, boyos ayus kal. Ama manusso gonona olode ei 9 lokko 60 koti bojor. Sorry. 30 koti manusso gononai ama idu, ama gonona loi ai. Tarar ayus kal olode 30 koti 60 lokko bojor. 30 koti 60 lokko bojor song tara sidu thei paron, ijeb guri ja. Ama manusso gonona loi. Ei senotte do mane je Deboputro bo sen tara idu jehetu sedokke lamba ayu, ama idu 100 bojor te tara je ekdin ek ret oi, ete do hone 100 bojor no baje do. Ser por ma hone mocche de do. Te tara do hoide benjettun duri no degong hudu jeye. Ta mane ekdino no oide. Ek dibor senokko moton oide alade. Ede guri sa. Ek dibore, ek dibor tara indi ek dibor indi mane de goda ser por ma olli, oi tangor olli. Ede dokke dhoronor. Bhogoban Buddho je hodani hoye ai. Bhogoban Buddho je hodani hoye. Manuchunor amar songjoto, songjoto oi no pari. Mone ekka jogon osuk bisuk neye jogon obong, mone hoide jeno mui goda jingano ekka osuk no oyede te. Eto gyanan monone sange amar eto padol. Eto padol gyan. Jonomot ekkore osuk no obonge dok, jonomot ekkore no muribonge dok. Hissu side dhanda nei. Ar bej guri side sumile amar hi side sume? Petto sidi, bado sidi, tenga sidi, poije sidi, dhon sompodor side sumede, mokkor side sumede. Bobissote hingiri hem, ei senokke dhoronor. Sigonottun dhuri se hodani suni suni ejir. Edar hissu ekka side dhanda nei di. Edar hissu ekka side dhanda nei di. Jibe begottun mej amar side dhanda gore, sibe hi side dhanda gorede? Petto hingiri palebogoi. Bobissodo side nei ekka yo honde bekkene oleyo. Bobissodo side amar, bobissodo side mane olode ei jinghanibo sej hingiri guribo se belai. Tui jokke dangor obe hingiri hebe, ei se hola. Bobissodo side, sitturot amar te olode bobissot. Tar mane se obola nei amar. Amar life-an se oboladi nei ar. Othoso sorgot koti koti bojjor, koti koti bojjor song tara thana thene theyo. Tara mane amar ei dukko durdosani degon. Tara idu do sugi edan, ama idu suk duk jabotiyo goda bekkani pei. Suk duk jabotiyo goda bekkani peleyo. Jokke sukkon pebong sokke nahi agora puri huji. Jokke dukkon pebong sokke ekka hanakkon duk peri. Sokke te ekka dukkottun mukto obar te aro hijecche baje. Seyo dukkottun mukto obale hijecche baje de seyo nirbanotte noi. Ei bana se je piregan eye se piranattun mukto obale olode. Sero pala hada, sero pala hada, se hada songotte mane ami so aram jaga toge toge bere. Goda bekkani agune gicche, dukkor agune gicche amare. Ei sot hono rokome ekka guri mada ullugi palle olo amar, hissu no lager. Muri jebonge, muri jebonge, siyeni hissu side dhanda nei. Ei iyen olode amar manobor obosta bebosta. Bhogoban Buddho poramortho bhabe thebatte hoyede. Amattun sini, ama idu se hodani ama idu no lumegi. Amar se poramortho hoda batta obar moton gyan ama idu no eje. Ei sidu, te sidu senotte te mane serbo porma, ser porma ole giyoi, mane hanokkon oye de mane. Tara debotto bidire ecchede, senotte tara debotto bidire ecchede ai. Ar tara benne tenduri no degongotte, hudu elede, hudu elede hotte ai. Ei senokke dhoronor olode ama manuchunor olpo ayu. Sitto song mane badi de ai. Te tara ille dinot bhante-une adamottun sumine sumine degelekke, adamot sumine sumine degelekke tarar mane jokke nahi pinnajaran jeyon ai. Pinnajaranottun eni ei sani di. Tara bojibar jagagani hajor. Bhat hebar sini mane aji age, ibeni aji, uni aji. Te mane jokke nahi manuj iye jeyon, mane tara sigun tara pijedi ecche nai de, ason bujibar ason ani bijeye nei, te paniyo toye nei, paniyo to no oi, te siyen degede ban te pijedi ecche niye tara. A poti pujoge hoi, se hoda hoye na, poti pujika hoi, se hoda hoye. Bhante tomare hingiri, ha, tami tare hingiri deba. Sodane gelle hille tomare siyong haya, siyong habe oi jene jei de ye bellianot mujjede sodadon. Te sen sujine sujine jara nahi mane sadharon bhikkhu ai, margo phol lab no goron. Sigune mane ora bile tare te upokar gocche de siyoni. Sini mane idot tulinei tuli tara sip purette ai. Bole bole bile sogoni ragelak. Te jara nahi margo phol labi bhante, tarar ekkan mane dhormo songbek ekkan utponno olo. Orohottunor ole tarar monot duk noi, tara olode songbek ekkan utponno oide. Songbek hedokke dhoronor? Bile anicca vata sankhara uppādavaya dhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sanskar matre jitto je olode udoy biloy dhormi, uppādavaya dhammino, utponno obo jen, siyen biloy guribo. Sanskar matre udoy biloy dhormi. Manuj matre olode hono jone umor noi. Ei je amar heyegan utponno oye, ekdin bili no jebogoi. Ei je ami jonmo loye, ekdin muri jebongoi. Songsarot jidukkun agon, igun jabotiyo hoda bekkune ekdin muri jebakkoi. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho sorbogota gyan lab gocche, othoso matto sara hono haro jonottun sikke dikke no loi. Sorbogota gyan lonei loi sei Orohot Sommok Sombuddho te porjonto nije, te porjonto nije muri jeyegoi. O? Orohot Modgolan Bhante riddhir, begottun bej riddhi, riddhi riddhi dhorom uro elo. Tenga pada loi goda sorgo norok goda dok dok goregoi. Jokke mone hoy sokke sorgot jai, jokke mone hoy sokke te hi hoide norogot jeinei se norok eguno dukko ani se sai jagoi. sorgo sukkani se se jeboi. Goda bonge. Nondo Uponondore, Nondo Uponondore mane urutul pade degoi. Nondo Uponondore buji no doni. Eto biccho sera, biccho sera elo. Eto mane nami dami, eto orohot riddhi bola elo. Teyo baji no pare, teyo muri jeyegoi. Sariputro Bhante, Bhogoban Buddho sedokke guri dhormo hoda hoi, thik sannye dhormo hoda hoi pare. Se Sariputro Bhante teyo bucchono muri jeyegoi. Ei manjo hoda, ha hoda hi hobo? Se mane mo orohot jodi muri jano de oi. Ei manjo hoda honna ba age tahole? Amar do sinde guribero nei amar. Sitto song amattun ijeb guribero nei. Ama ayugani do hudu ayu? Sannye dhoronor judi ole mane tarare sele. Karon tara etto guri pari ne pari. Goda iyot Ponchoskondore domonot anine ani. Sittobore goda domone dome. Manje homole honna hokke hingiri huri hi obak bekkani hobor penebe. Se manje muri jadon. Ami ei oggeno andarot hissu bedelam nei bade ei kono bongor heyegan doi. Ohonkare, ohonkar guri guri theye ekhono porjonto. Nijere nije dol sede, nijere nije hi hoide boli sede, nijere nije hotto hissu mane man sonman toge, hotto hissu toge toge bana sinile din jabe, din hade hade thei. Othoso umor noi amiyo, ekdin je muri jebongoi. Aro semba semba bhanteye tara muri jebatte ami honna olonge, noney? Osok raja, Osok raja, je Osok raja goda 799 bo tar bei mari felene bele, raja oye. Ebong goda songsaranot dhormogan bilei dise goi. Goda songsaranot 84,000 dhormo skondo, 84,000 stup mondir banene banei dhormogan sedi de. Osok raja somrat elo, somrat Osok elo, bichchor goda raja elo. Semba somrat goda pittiminor raja onei pojjonto seyo baji no parede. Tattuno mora pojjede. Je amar purbo purush, amar atte borama, jetta, picche, pitte, hi, piju, aju, piju, iguno jabotiyo goda bekkun luk di jeyon doi. Noney? Amar begottun bej apon jon jara, iguno bekkun jeyon doi. Haje ei moronanottun hono jone, hono jone rehai nei. Bekkune ekdin mora pore. Songskar matrei jetto sei udoy biloy dhormi. Jedokkani age songsarot bekkani udoy biloy dhormi. Ekkano nitto noi, bekkani onitto. Ei janye dhoronor gurinei jara margo phol pan tarattun olode sedokke dhoronor guri sombek utponno oide. Ecche hono ekkan akosmat ghotona dele, hono ekkan sedokke dhoronor jodi mara manuj mocche, ei janye dhoronor jodi hobor ole, ei se jinissani mane se jiniloi sombek utponno oide. Orohot jara tara. Te hintu jara sadharon bhikkhu, sadharon manuj jara, tara olode sini hobor no pan. Tarattun se gyanan utponno no oi. Ene do sunon, ene do sunon. Dhormo desona gotte bhante une hon. Moronsil, te je mocche amiyo muriyong ekdin. Te je mocche amiyo muribong ekdin. Hodo sunon, ebong ki nije degon. Tara nije manuj mole jala jan, nije manuj mole hi hoide thondoi. Hintu mocche de siyen hobor no pan. Manuccho mocche de siyen hobor no pan. Mui jokke nahi bhabana delung ai. Te mane petto phuler amar hobo jede. Honge petto phuler hole do je suni rok protikriya do nitto tai. Te hoide bhabana mattor hoide, hoide jara hoide bhabana no goron tara hoide hana halo, tara hissu no sunon. Sokkun ondho tara, no degon. Hanani hoide hal, tara no sunon. Nakkoyo hoide dibe dibe tara hissu baj no pan. Hodan sinde guri songe, oi, ortat sunileyo no sunon, deleyo no dege, protyokho no oi, sommok bhabe no oi na. Ei manuchun olode thik sanye dhoronor. Morabo tara nije nije, nije hana dire nile ni soba salot tuli dinei oi. Rubo hurot tuli dinei de ahomai dinei nije jale jule ejon doi. Hintu mocche de sen ja hobor no pan. Te je mocche sen je hobor no pan. Manuj jotokkon porjonto sommok gyanan utponno no oi, sotokkon porjonto se jinissani sommok bhabe no dege. Ekkan hoda, judi hamakkai judi dedo, te judi hamakkai do hobor pedo, mocche de sen, manuccho mocche de sen, te judi hobor pedo, Te tahole tar gyanot iyen elo ne? Tar gyananot iyen elo ne hi? Te mocche moro do ekdin mora puribo. O, mocche hobor pele taro mane gyananot no ebo na, karon te hobor no pai na tare te umor noi de siyen. Hintu tare te mone gorette te ta bakko je te jeye de, mo bakko do no ebo hara hara na. Mui do omor ecchong na. Mui do no murim. O? Te senotte te muribo de se jinissan ta sidu ekka yo doro nei, sindeyo nei, doro nei. Judi hamakkai guri dor te do muribo de se doran te do biliyone, tahole te sei doranottun mukto obar bebosta gurilun. Sei doranottun mukto obar bebosta gurilun. Te judi hamakkai guri hobor pedo, ekdom mocche, muiyo murim, sen jinissan judi te judi hobor pedo, tahole sei jonmo moron sakkabottun mukto obar, uddor obar mone holun tar. Jibe mocche sibe hotto dukko jala jontrona loi mocche, te hobor pade, mui do hobor no pang na. O, ebong ki se dukkun mui no degongor, hintu asokti khetre de judi rini sedi oi. Jemon hodatte hoda mui. Mottun mok ikko age, mottun po agon, ji agon, mor tenga agon, sompotti age, jaga jobin age, bui age, bor bor bagan age, gari age, building age. Hi? Ei jinissani, ei je hoj pange, ei jinissani ole ekdin mui paragom. Jokke nahi mui muri jem, mui muri jebar somoyot mor ei je mokko, jibere mui agoje loyong, mo mok, mo mok gongor hune hune loi berangor. Hi? Jibe loi mui hi hoide ret baini gum jak, se mokkore mui logai di no parim. Se mokko loi mui goda sara jinghanitte umorotte ekkore puro guri bideyong. Jonomot lak pabi neyong. Je mokkore mui hanokkon sokkottun iri thei no parong, hanokkon je mokkore mui iri no parong, ek mas, ek sapta mui iri no parong, se mokkore mui sara jinghanitte pele jebem mui. Noney? Je pobore, je jibore mui hoto, hoto jottone pale tanyong, hoto adore tuli anyong. Hono ekkan mane pire marileyo duk pai para, je hi hoide oda holeyo mono duk no lagai para. Nitto soge soge, soge soge rageyong adore jottone, hono jone hono mari dedonni, hono jone hono ekkan hoda batta hoi dedonni. Ei mor ei pobore, mor ei jibore mui iri no parong. Mor ei pobo, mor ei jibo nitto mor sogo pologot tong, nitto sogo bidire bidire tong. Honotte judi geleyo, duro ja judi geleyo, nitto hobor long, hingen age, hingiri age, hinokke hi. Ini jabotiyo hoda bekkani hobor long. Otoso, otoso, jokke nahi mor muribar somoyan ebo, sei muribar somoyanot lumi legi malen, sei hoj pange jibore, sei hoj pange pobore, iri no paronge pobore, iri no paronge jibore, sara jinghanibotte pele ja puribo goi. Ikkunu mui jodokkon songsot agong, mo pobore mui rokke gorongor, dugottun, abot bipodottun. Hintu mui judi muri jang, honna sebo tare? O? Honna sebo tare? Honna ba tare hi hoide iyettun baje ragebo? Hono jone baje rageyene. Hintu ei pele ja puribo goi. Se hoj pange pobore, hoj pange jibore. Ei je mor tenga poije dhon sompotti hamade, oto duk hadoni guri peyong. Jigun doi mui ekkayo parok obar no sang. Manye jodi more, manye jodi sur guri nibar lai jodi sele, sigun mui dorkar lagile maramari haba habi ole gurim. Mor sompottini jodi hari loi diyon. Dorkar lagile mui jinghani nim sinitte. Hintu je mui sini iri didung na, harare didung na, mo dogolo bidire lomme mui. Haranigun mo tenga de, mui hamiyonge, mui nije hobalo gam madi tep tep peliyonge, mui nije hi hoide al seyonge ei danun pebatte, mui nije al seyonge ei danun pebatte, mui nije tenga poije horoj gurinei mui nije hi hoide gaj gadala hinei hini ei goran tullonge, ei building-an tullonge. Haje iyeni mor, mui nije bhog guribatte. Hintu morono somoy pele bhog guribana, honna bhog guribo sokkene? Se tenga honna laribogoi, se jaga jobin honna laribogoi, se dhan sol honna hebogoi? Hissu iyetta nei. Joto kisu gotton sat, bekkani je pele ja puribo, onitto. Bekkani pele ja puribogoi. Ei songsarot mui hoj pange, se hoj pange jinissani loi bekkani loi mottun parok puribo. Mui gai gai ecchong, gai gai jem. Hali bade ecchong, hali bade jem. Mor loge hissu jedo noi. Janye guri ecchong mui hali utte utte langta bangta. Thik sanye mottun utte utte langta bangta guri ja puribogoi. Jokke nahi mui nuo nuo jokke jonmeyong, mui durbol guri ecchong. Jadeyo mui durbol guri jemoi. Mui poli more gatte somoyot more manye gadi don. More ses saleyo manyeyo gadi dibekke. Noni? Mui ette somoyot hanani mor durbol guri ecchong. Hanede no sunong. Jadeyo mui hanede no sunim. Sokkun mor ondho elak, jadeyo mor sokkun ondho obakkoi. Haje jonmobo loyong, ekdin mora puribo. Ei chetona jinissan. Hobor panagan olode gyan jinissan. Hobor no pande manje, ei songsarot manje. Hobor no pande muribekke siyen. Hobor no pan hene loi, senotte amod purti guri guri din hadane. Indi gele rongo tamaja, undi iyen, indi iyen. Hissu, tarattun hissu ekkan dol chetona, sot chetona noi je. Bana enjoyment guri guri thai palle, jingani life-an amod purti guri hadanagan olode tara degon. Hono jonottun punyo hormo gurinei guri jingani ekka hadak. Se jinissan noi je, hitte noi je. Karon ei onittota jinissan tara idu sommok bhabe gyan noi, sadharon manuj jara. Sommok bhabe se gyanan utponno noi. Sommok bhabe se gyanan utponno no onar harone tara jenotte sit pora hojpana meye doye ei jinissani bej guri thai. Je manuccho mui mor, mui bo je manucchot sthiti thebo, mui mone gore, mor mone guribo sakkene. Jibe mui mone gore, mui mor, mui jibe mone guribo noi, mui pholona, mui dobona, mui omuk, ei mui jokke thebogoi, mui bo thele, siyot te hi obogoi de senot? Mor ebo. Muibor proti meye doye maya momota hojpana, hojpana, asokti, trishna ini ebo. Te sokkene mor jinissan ebogoi. Ei iben bile tengagun mor, ei mokko mor, ei bobo mor, ei jibo mor, ei gariyen mor, ei tengagun mor, ei buyon mor, ei silummo mor, ei penno mor. Bekkani mor, mor, mor. Jedokkani mor hor, hini ekkano iri no pare de. Bekkani ekkore tar agole hojpenei thai, aja guri thai. Uju te latte latte ageye goi te. Ei je manjere degotte bo pen hinonde, silum uronde, pen silum uronde. Igun bekkun tara choice gocche pen. Tara nije aro dole guri duri duri sibi sibi se jai hinonde. Hinibego, hini huna anibego bile ta pendo more dede hole. Bebbare dorkar lagile na, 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 na obakke. Hi janye manuj obode mane ede mo ikko hini huna anyong eje kolai uri pini no bak marette. Obak o. Pinde, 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 pinde jokka puron obogoi, age obogoi. Jokka te, "Oi, pholona pendo lo na." Ui tar jokke mane ageyegoi. Noney? Jedokkani age songsarot manuchchune sanye gurinei ekkan, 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 ekkan guri hojpana, hojpana guri udi. Trishna hojpana mane olode asokti siyen ekkan de. Ama manuchchune ami bhul guri bujidi senotte. Ami Changma-une bhul guri bujidi, hojpana mane ami hi buji, ami sen judo guri buji. Hintu hojpana je sobdobo, ami jebere hojpana hoi, ibe olode asokti. Jinissanir proti amar asokti utponno oi. Bostur proti amar asokti utponno oi, byoktir proti amar asokti utponno oi. Manuchchore, pholonare, dobonare, omukore, somukore, ami igunor proti amar monan asokto oi de. Ei sinore ami nang ditte hojpana. Hintu prokrito hojpana je jinissan, iben hintu hub sundor dol jinis. Hitte? Haron se hojpanaganot hono, se hojpanaganot hono ingsegan nei, raggan nei, pijuman nei, asoktigan nei, trishnagan nei. Ei se hojpanagan olode asol hojpana. Jiyenore Bhogoban Buddho moitri hoye. Moitri olode siyot olode hi de? Moitri mane siyot asokti nei. Moitri mane siyot hingsa nei. Moitri mane siyot pijuman nei. Moitri mane siyot jealousy jinissan nei. Jemen hodatte hoda bile ei hodatte hoda mane jemen ekko porambolare, tor judi moitri judi thadi oi, asokti judi thadi oi, sibere tui mane to hai tobe. Hintu asokti judi no thadi oi, te mane hulumela guri berok. Noni? Ei, senokke dhoronor. Amattun asokti agele ami nitto mane ama dogolot toi. Ama dogolot judi tobala judi sele, amar bidire judi tobala judi sele, sen hojpana noi. Sen olode asokti. Sen hojpana noi. Hojpele sere unmukto guri de sibere. Te mane ta hujiye te, ta doge te, te jen ta mone sen gotto de. Siyen olode hade ole hojpana. Ubon olode asokti hoi ubonore. Noni? Ei manchi, sedokke dhoronor sadharon manuchunor manosikota ole sanye dhoronor, tara sanye gurinei solafera goron. Hintu jara margo phol labi hon jara, margo phol labi gyani purush jara hon, sei gyani manuchune tara olode sanye dhoronor ghotona jodi olegoi, tara sidu dhormo sombeg jagi udede. Dhormo sombeg jagi udinei sokke tara aro mane tara sidu aro mane hi hom sombeggan aro jagi udede ai. Songsar jiddur jeye olode onitto. Ei onittota gyanan se sombeggan jagi ude. Onittota jinissan se sokkene se sombeggan jagi ude. Ekdine te hi oye? Ekdin iyade hiyongot jeinei je tara bhante une Bhogoban Buddhore bondona gorlekkoi. Pijor gorlak, "Bhante, protipujika nange je upasikabo utte bocche nanakkan punyo hormo jodokkani gore, ei jonmobot jodokkani punyo hormo gocche, se punyo hormogani jabotiyo goda bekkani tar se purbo jonmo tar nekkotte mane pratna gocche. Te ekko do mocche ode, hudu jeye hor? Hudu jonmo loye?" Hode he bhikkhugon, te hode tar hode nekko sidu hode jonmeyegoi hor. Na bhante, te do hode ta nekko haidon nei hor. Hata ta nekko do gai gai agede, se do haidon nei, se hoda hodonne are. He bhikkhugon, te hode ei jonmor nekkotte pratna no gore do te. Te ei jonmor nekkotte te pratna no gore hor. Te gocche dole Tabatingso sorgor, Tabatingso sorgor Malbari Deboputro hole tar nekko elode hor. Tabatingso sorgot Malbari Deboputro olode tar nek elo. Te tar hode, tara hode phul bagano sidu phulloi nanakkan mane olongkar sajadonne lokkene. Ei sajade sajade siyot oinei oi. Siyot oyede. Te ikkunu aro te hode siyot oinei oi manujo hule enei lokkene hamor gocchegi. Ikkunu te ittun muriye je aro siyot oye hor. Aro se hamot docchegoi hotte. Aro sidu ta hai jonmeyegoi hotte are. O ma hode. Oni bhante. Ha, hode bhante lok sen oi. Te tara hodonne ai. Bhante une monot utponno ole te sokkede ari hode. Manuchunor hode ayu etto olpo. Benne hode amar, benne hode amare haddo poribeson gocche, amare bhat habeye. Belle jene je hode. Bedilo, bedilo hode benne hode muri gelogoi. Etto olpo hotte. O, hi muribar bile je hi okto oye dada, muribar bile je hi somoy oye. Benne amare bhat habelo, belle diboro jeyo mocchegoi. Te Bhogoban Buddho te hade bhikkhugun. Poran bolagunor ayu ole hub olpo. Sette hode ei kamo jinissan, jinis padir proti hode kamo, ortat kamo basona aide, kamona aide, siyenore mane asokti bujibo. Jinis padir proti hode asokto ebong olode kleso, klesor olode asokto, kleso kamor toi mane iye otripto onei oi, ortat il no mocche gurinei. De, ei songsaror jinis padini bhog goronani, bhog goronani tar il no oi, jinghaniyan tar il no oi, tar mokko loi jinghani hadanagan il no oi. Ei songsarot hode mane bhog gorana, ini tar il no oye gurinei guri manuchchune hode muribo, mora pore manuchchune. Nijor heyegan, nijor heyegan hode nijor bidiredi no oi. Nijor heyegan nijor control-ot no thai. Hani hani oleyo mora pore. Hani hani oleyo. Te ecche hode dukko dumonosso gurinei, ortat mono duk gurinei adi, abile gurinei guri oleyo mrittu raja tarare nejai oi hor. Te mone ole hanok, te mone ole ajok, jen gotto sat, mrittu raja tare niboi nibo. Tare rage do noi. Tare mrittu raja sot mane tare nejai oi hotte de, te sen hone te gatabo hotte Bhogoban Buddho. Puppani heva pasinantang, besatta manasang narang, atitta yeva kamesu, antako korete basang. Hode nanakkan hode rup, basona asokti manuchchune kamona ruppoi, kamona rupponore mane kamona rupor iye, mane kamona rup jabotiyo hoda bekkani iye guri lori lori thiye manuj aide. Ei songsarot kamona basona loi lipto oye manujore. Phulor hoide, phul siniye gune janye guri hoide mane iye goron, sini nejan doi hotte de. Thik sanye hoide tarar monor basona, mono aja, monor kamona poripunno no ode, tripto no ode, il no ode, songsarot baji thanagan il no ode, Jomraja tarare, mrittu raja tarare nejai oi. Se hoda hotte Bhogoban Buddho de. Ortat ei je songsarot amattun baji thebar hatton darot hono jone ami muribar no sei. Hono jone ami muribar no sei. Hono jone holona ready o mora puribo. Hono jone ready o patta noi. Hongotte tore, soromonye jukkulo jebonge de mari. Tui hijicche guri jugulo. O? Mile soromonye belle mora puribo jugulo. Hi jugulebe? Ready no obo, hono jon ready nei. Are ei je buro buro manuj jara jara degon, tara buccho na so ready oi no paron. Othoso moronan hai icche tara bekkune hobor pan. Muribi hole ragode tarare. Homola muribi hole ragode. Tarattun o hitte muribar mone no oi. Hiya? Haron ei je songsaro proti tara eto mane akristo oinei songsarano tarar je iye mane sini bana bhog guribar la iye. Ei je jilanore sot, jilano sottan hijegano aramar sogor sukkan, hanor sukkan, nagor sukkan. Ei bade hoda olode ei soro indriyo sukkanore sini mane sob somoi bhog gottak san, sini proti tara monot asokto oye, trishna asokto oye tara sini. Trishna asokto onai, se jinissani tara ekkano iribar no san. Te se jinissani loi tara ludu pudu guri thebar san. Ei se jinissani tara songsaranore bhog gorana il no oi, tripti no ode, gejano motte bekkunottun neja pore goi. Marare, morono raja tare nejai oi. Ei Bhogoban Buddho sokkene ei se desonagan gocche de. Sei desonagan ses onei mane bohut jone bile srotapotti phol pelak. Srotapotti senokke dhoronor mane phol lab gocchon ebong ki